И нӧшта ӧтик ролик видзӧдам, сэсся сёрнитам. Хорошо. Ага, мед телевизор видзӧдысьяс гӧгӧрвоисны, мый тайӧ роликъясыс ёна нинӧмӧн оз и торъялны. Оз. Да, но медводдзаыс 42 миллион морт сійӧс видзӧдіс. Унджык даже. Помсясӧ. А, медводдзасӧ, Медводдзасӧ видзӧдісны 5 миллион гӧгӧр, да. Мӧдӧд роликсӧ кыдзкӧ. 42 сайӧ нин, ме талун видзӧді. 42 сайӧ, да. А мыйын гусяторйыс? Ме ог тӧд. Мыйкӧ та сідз артмис. Да. Мыйкӧ тэ вӧчин торйӧн, мый вот тайӧ роликсӧ, вот кор тэ пуктін, шуам, тайӧ кымын лун колис тайӧ роликыс, вот та мында морт видзӧдіс? Колис сутки вӧлі 20 миллион и сэсся ӧні бара нӧшта. Короче, колис примерно кык вежон. Кык вежонын тайӧ 42 миллион. Да. Но орччӧн ме видзӧді, да, уна тэнад зэв татшӧм роликыс, но сэтӧн, ну, уна тшӧтш, дерт, миллион, но абу та мында. Да. Кутшӧмкӧ гусятор блогерлӧн эм, мый вот сійӧ тӧдӧ, вот тайӧ роликыс, шуам. Блогерлӧн эм или абу, ог куж висьтавны, но менам гусятор некутшӧм сэн абу. Просто тайӧс ми уна снимайтам, и нӧшта на унджык аслыным личнӧй архивӧ снимайтам, некодлы сійӧ ог петкӧдлӧ. И тайӧ роликыс вӧлі сэтчӧ, мед личнӧя коляс, кыдз ми Каракатын кататчам, клип снимайтам бӧрын. А бӧр сійӧ видзӧдам, мися, интереснӧ сійӧ роликыс артмӧма, мися, давай ме сюя интернетас, медым йӧзыс тоже аддзыласны. И получается, сідз мый сійӧ личнӧй архивысь петіс йӧзӧ, и медся уна просмотрсӧ сійӧ босьтіс. Это клипыс.